Гоголь V айымньыта аан бастакы Саха сирин сыанатыгар толоруу сахалыы тыынынан үс түүн диэн сүрэхтэннэ. Дьүһүйүү хааччахтаах 14 саастарыттан үөһээ. Көрөөччүнү ыар хаһыытынан куттуур сыана биир тыҥааһыннаах хартыына артыыһа Екатерина Семенова буолар. Кини айымньыга абааһы паночка оруолун толорор. Дьону сирэйдиин-харахтыын куттуур мин сыалым диэн артыыс чопчулуур. Куттуохтаахпыт буола биһи сылбыт сорукпут. Дьону. Ытаатахтарына үчүгэй буолуой. Гримнете олорон маннык хамсаан көрөбүн. Ону холобура мин хамсаныылаах баҕайы оруолум буоллаа дии били үөһэ да көтөхтөрөбүн аллара да түһэбин ону тиритэрбэр түһүмүөн наада. Испиктээкилгэ бары театр эдэр артыыстара оонньууллар. Биир сыланараа өттүгэр сүрэхтэниитин ааспыт Антон Батуков номнуо төрдүс бэһис сүрүн оруолун толордо. Бу да премьераҕа кини дьоруойун тула хамсаныы барар. Сүрүн оруолга киирии артыыска ыараханнык бэриллибит. Ол эрэн дьоҥҥо дуоһуйууну биэрэр, умнуллубат түгэни бэлэхтииртэн ордук туох да суох диэн артыыс бэлиэтиир. Режиссер испиктээкил сүрүн тутулун көрөр буоллаҕына, артыыс уобараһыгар бэйэтиттэн эбэн-сабан тупсаран биэрэр. Наһаа оҕолор кэлбэт кэлэллэрэ нежелательно. Все-таки не, так, не то, что страшно, резкий звук тэрийин все-таки хайыылар ба соһуйар киһи. Олору буолбакка улахан да киһи соһуйар. Ардыгар бэйэм да соһуйуом диэбиккэ дылы. Испиктээкилгэ үрдүкү кылаас оҕолоро сылдьыахтарын сөп. Билигин барыта компьютер наука сайдан турар үйэтигэр сэт-сэлээн иччи диэн өйдөбүл умнуллан эрэрин дьүһүйүү үөрэтэр, ис куту уһугуннарар суолталаах. Киһи туохтан эрэ дьаарханар, кутунар буоллаҕына, сиэри тутуһан олорор. Киһини буолланы үс хонук хоннорон бараннар таһаараллар диэн диэн олиһин буолланы үстүүн диэн ааттаатыбыт уонна буоллана бэйэбит оттон били сценарийбытын буоллана бу бардын переводтаан оҥорду саха театрын артыһа Кирилл Семенов оҥорон биэрдэ иннигинэн тыла-өһө олохтук олох барта атын. Үөр абааһы иччи, атын турук, атын эйгэ. Бу барыта үс түүн айымньыга холбонно. Артыыстары таһынан декорация, музыка, буруо-тараа барыта көрөөччүнү биир тыынан кууһар. Алена Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.